הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת ברכות דף מ"א, פינף שורות פון אויבן, אונז האבן געהאט אין די משנה א מחלוקת צווישן תנא קמא מיט רבי יהודה, וואס טוט זיך, מען האט א גאנצע זאך מיט פרוכט מיט וועדזשטעבלס מיט גרינצייג, וואסערע ברכה מאכט מען קודם? איז געשטאנען אין די משנה רבי יהודה זאגט אויב איז דא איינע פון די שבעת המינים דא האט דא געברענגט דא אן עפל מיט אן איגערקע מיט לאמיר זאגן דאס איז א זית איך דארף ווען נאר די צוויי אקעי אן עפל האב איך דא לאמיר זאגן דאס איז א איגערקע לאמיר זאגן אין לשון קודש איז עס א צנון א רעטעך. מיט א זית. וואס מאכט מען דא א ברכה? רבי יהודה זאגט, אויב איז דא פון די שבעת המינים א זית, דארף מען מאכן א בורא פרי העץ אויף דעם. און די חכמים זאגן וואס דו האסט ליב. אמר עולא קומט עולא, מחלוקת די גאנצע מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט די חכמים בשברכותיהן שוות. ווען מען האט נישט דא קיין רעטעך, מען האט דא אן עפל מיט א זית, ביידע זענען העץ. די שאלה איז וואס כאפסטו אן אין די הענט ווען דו מאכסט דא העץ און דו פטר'סט דעם צווייטן? איי וואס איז א חילוק? ס'איז דאך איין ברכה, ס'איז דא א חילוק וואס דו כאפסט אן. אויף וואס דאנקסטו דעם אייבערשטן קודם? רבי יהודה האלט דו מוזט קודם נעמען דעם זית און מאכן א העץ און נאכדעם קענסטו עסן דעם עפל, און די חכמים זאגן אויב דו גלייכסט, מ'האט נישט ליב עסן, ליב האבן דעם אייבערשטן. אויב דו גלייכסט אן עפל, מאך אן עפל, נאכדעם קענסטו עס עסן. מען דארף באמערקן דא אז אויב איך וויל בכלל נישט עסן קיין זיתים מרדכי, קומט בכלל נישט אריין דא די גאנצע שאלה. דא רעדט מען ווען א מענטש גייט עסן זיתים מיט עפלעך. שטימט? אדער טרויבן, אנגעכאפט זית, ווייל די גמרא וועט באלד רעדן פון זית. וברכותיהן שוות, רבי יהודה סבר מין שבעה עדיף, ענדערש די שבעת המינים, במילא מאך א ברכה אויף די זית נאכדעם עסן די עפל. ורבנן סברי מין חביב עדיף, דו גלייכסט בעסער עפל, מאך א ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם בורא פרי העץ, שוין. אבל בשאין ברכותיהן שוות, ווען דו האסט א רעטעך מיט א זית, איז דאך זיכער, דברי הכל מברך על זה, וחוזר ומברך על זה, איז דאך זיכער אז מען דארף מאכן ביידע ברכות. שוין, דאס איז עולא'ס חידוש. פרעגט די גמרא מיתיבי, כ'האב דאך א בפירוש'ע ברייתא היו לפניו צנון וזית, איינער האט א רעטעך, ס'איז נישט עכט א רעטעך דאס, ס'איז א איגערקע, אבער איינער האט א צנון וזית, מברך על הצנון מאכט ער א בורא פרי האדמה אויפן צנון, ופוטר את הזית, זעה איך דאך פון דא אז מען מאכט איין ברכה אפילו אויף צוויי מינים, ווען ס'איז אין ברכותיהן שוות. גמרא, ניין, הכא במאי עסקינן כשהצנון עיקר, ער וויל בכלל נישט עסן קיין זיתים, נאר דער רעטעך איז אזוי שארף אז ער מוז דאס צונעמען כדי דאס צו קענען אראפשלינגען. דעמאלטס איז דא א הלכה אז מען מאכט נאר א ברכה אויפן עיקר, מען איז בכלל נישט גורס דעם טפל. אבער לאמיר זאגן ווען ער וויל ווען עסן א עקסטער א רעטעך און עקסטער א זית, איז זיכער אז מען דארף מאכן א באזונדערע ברכות. פרעגט די גמרא ניין, ס'שטימט נישט אי הכי אויב אזוי שטימט נישט די סיפא פון די ברייתא, אימא סיפא קוק אריין אין די סיפא, רבי יהודה אומר מברך על הזית, ווען דו האסט א רעטעך מיט א זית מאך אויפן זית שהזית מין שבעה ווייל די זית איז פון די זיבן. וועסטו מיר זאגן אז דא רעדט מען ווען דער זית איז א טפל? לית ליה לרבי יהודה, האלט דען נישט רבי יהודה הא דתנן וואס מיר האבן באלד אין די משנה כל שהוא עיקר, אויב דו עסט עפעס פאר א עיקר ועמו און דו עסט צו צו דעם א טפלה, א זאך וואס דו ווילסט עס נאר פשוט צו קענען אראפשלינגען דאס איז מברך על העיקר ופוטר את הטפלה. ס'איז דאך א בפירוש'ע משנה. וכי תימא וועסטו מיר וועלן זאגן, נו, רבי יהודה קריגט, הכא נמי דלית ליה, ניין, כ'וועל דיר אויפווייזן והתניא, האבן דאך געלערנט בפירוש אין א ברייתא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אם מחמת צנון בא זית, אויב מחמת די שארפקייט פונעם רעטעך, עסט ער די זית מברך על הצנון מאכט ער אדמה אויפן צנון, ווייל דאס איז דער עיקר, ופוטר את הזית, און וואס. ווי קען זיין אז דו וועסט מיר מסביר זיין די משנה רעדט זיך ווען דאס איז א עיקר און א טפל, עיקר און א טפל האלט דאך רבי יהודה אויכעט אז מען מאכט אויפן עיקר. אלא מאי עפעס שטימט נישט דא אין די ברייתא, לעולם אין אמת'ן אריין בצנון עיקר עסקינן, דאס איז קלאר אז די ברייתא וואס שטייט אז דו האסט א רעטעך מיט א זית מאכסטו ברכה אויף די רעטעך און דו עסט דעם זית אן א ברכה, דאס איז קלאר ווען דאס איז די עיקר. נאר וואס דען וכי פליגי רבי יהודה ורבנן ווען קריגט זיך רבי יהודה מיט די רבנן? במילתא אחריתא פליגי, זיי קריגן זיך ביי א אנדערע דין, און וחסורי מחסרא ס'פעלט ווערטער אין די ברייתא והכי קתני. היו לפניו צנון וזית האט א רעטעך מיט א זית. מברך על הצנון מאכט ער א ברכה אדמה בורא פרי האדמה מנחם אויף די רעטעך ופוטר את הזית. במה דברים אמורים ווען איז געזאגט געווארן אז מ'מאכט א ברכה אדמה כשהצנון עיקר און יעדער האלט אזוי נישט דא קיין מחלוקת. אבל אין הצנון עיקר אויב די רעטעך איז נישט די עיקר, ער וויל עסן רעטעך און ער וויל עקסטער עסן זיתים, דברי הכל מברך על זה וחוזר ומברך על זה, האלט יעדער אזוי ווי עולא, האלט יעדער אזוי ווי עולא, אז בשאין ברכותיהן שוות, דברי הכל, מען מאכט עקסטערע ברכות, ווען קריגט מען זיך? ובשני מינים בעלמא שברכותיהן שוות, לאמיך אפ מיטן רעטעך, לאמיר צוריק גיין צום עפל מיטן זית, וואס מאכט מען קודם א ברכה? איך וויל ביידע. איז מברך על איזה מהן שירצה די חכמים האלטן אז דו גלייכסט בעסער אן עפל נעם די עפל, רבי יהודה אומר מברך על הזית שהזיתים היא שאובה. זייער שיין, זייער שיין. וואס? ברכותיהן שוות אין? איז דאך זיכער מען כאפט אויב ס'איז ברכותיהן שוות און די זית און די זית איז א טפל האלט אויכעט רבי יהודה אז מען מאכט אז מען מאכט אויפן עפל בורא פרי העץ זיכער. פליגי בה רבי אמי ורבי יצחק נפחא און רבי יהודה מיט די חכמים זיי קריגן זיך וואס ווען רבי יהודה מיט די חכמים קריגן זיך חד אמר אזוי ווי עולא איינער זאגט ווי עולא מחלוקת בשברכותיהן שוות דעמאלטס קריגט מען זיך אזוי ווי אונז האבן פריער געלערנט דרבי יהודה סבר מין שבעה עדיף ס'ענדערש צו מאכן א ברכה אויף די שבעת המינים וואס דער אייבערשטער לויבט אויס ארץ ישראל מיט די זיבן מינים, אבל בשאין ברכותיהן ורבנן סברי מין חביב עדיף, ענדערש דאנק דעם אייבערשטן אויף א זאך וואס דו גלייכסט, דאס איז א מער כבוד פאר די אייבערשטער, אבל בשאין ברכותיהן שוות, ווען ס'קומט א רעטעך מיט א זית דברי הכל מברך על זה וחוזר ומברך על זה, דאס האב איך געהאט ביז יעצט, וחד אמר ניין, אבל בשאין ברכותיהן שוות, נמי מחלוקת, די גמרא פארשטייט עס נישט, בשלמא למאן דאמר בשברכותיהן שוות מחלוקת, שפיר פארשטיי איך זייער פיין וואס די מחלוקת, מנחם וואס די מחלוקת? וואס די מחלוקת בשברכותיהן שוות? וואס איז חשוב'ער, שבעת המינים אדער חביב? אלא למאן דאמר בשאין ברכותיהן שוות, מורי ורבותי, וואס איז די מחלוקת? דאס איז דאך קלאר אז מען דארף מאכן אן אדמה מיט אן העץ, נו במאי פליגי, וואס הייסט מען קריגט זיך? ענטפערט די גמרא אמר רבי ירמי' להקדים, איך פארשטיי מען דארף מאכן אדמה לויט יעדן איינעם אויף די צנון און א זית אויף דעם אבער ווער קומט קודם? אז אין דעם אליינס קריגן זיך אויך די חכמים מיט רבי יהודה אז די חכמים האלטן דו גלייכסט בעסער רעטעך, מאך קודם אדמה אויף די רעטעך. וואס? חס ושלום מען רעדט נישט דא ווען ס'איז א עיקר מיט א טפל. נאך. ניין, חס ושלום. דאס האב איך געדארפט אויסרעדן אנפאנג סוגיא. דאס וואס שטייט אין די משנה בירך על האדמה על הזית על העץ האסטו יוצא געווען ווען דו האסט בטעות געמאכט און דו האסט געוואלט מאכן דאנקען דעם אייבערשטן אויפן זית האסטו ארויס א אנדערע ווארט האסט געזאגט אדמה. אבער ווען דו קומסט צו מאכן ברכות איז נישט דא אזא הלכה, דארפסטו מאכן אדמה אויף דעם און א העץ אויף דעם און דו פטר'סט עס נישט. פטר'סט עס נישט, די שאלה איז נאר וואסערע ברכה מאכסטו קודם, רבי יהודה האלט שבעת המינים קומט קודם, און די חכמים האלט חביב קומט קודם, ווי זעהסטו אז ס'דא א חילוק וואסערע, כ'הער נישט? יא, אחוץ דו ווילסט עס נישט עסן, מ'רעדט דאך, דאס איז די אנפאנג פון די סוגיא, דו ווילסט ביידע עסן, דו האסט צוויי עיקרים, איינס גלייכסטו בעסער, זאגט רבי יהודה נו נו, דו ווילסט דאך אבער, נישט דו ווילסט עס נישט עסן, דו ווילסט דאך ביידע עסן, דו גלייכסט עס בעסער, קודם מאך א ברכה אויף פירות ארץ ישראל, אויף שבעת המינים. ווי זעסטו אז דא א ענין להקדים א ברכה? דאמר רב יוסף דא, רב יוסף האט געזאגט ואיתימא ס'איז דא וואס זאגן רבי יצחק האט געזאגט, כל המוקדם יעדע זאך וואס שטייט אין די פסוק זה שטייט פארן צווייטן מוקדם לברכה, און אזוי פסק'נט מען, שנאמר, ארץ, משה רבינו זאגט פאר די אידן, די אייבערשטער גייט ענק אריינברענגען אין א לאנד, חיטה שעורה גפן תאנה רימון, האסטו פינף זאכן. ארץ זית שמן ודבש. סאו וואס, לאמיר זאגן איינער וויל עסן ווייצלעך, ווייצלעך, געבראטענע ווייצלעך, וואסערע ברכה מאכט מען אויף ווייצלעך, האבן מיר שוין געהאט אנפאנג פון די פרק, אדמה, מענטש וויל עסן ווייצלעך, און דו האסט פייגן, וואס אויף חיטה מאכט מען אדמה, און אויף פייגן מאכט מען העץ, וואס דארפסטו קודם מאכן? כל הקודם לברכה, כל הקודם בפסוק מוקדם לברכה. מאכסטו קודם אדמה אויף די חיטה, חיטה, און נאכדעם תאנה. ופליגא דרב חנן, די מימרא פון רב יוסף, אדער די מימרא פון רב יצחק קריגט זיך אויף רב חנן. רב חנן זאגט די גאנצע פסוק איז נישט געזאגט געווארן פאר דעם, כל הפסוק כולו לשאורין נאמר. אויב וועט עטס גוט אויסהערן די פאר שורות גמרא, רב חנן'ס גמרא, אונז וועמיר עס האבן אין ש"ס בערך נאך פינף זעקס מאל, איז יעדע מאל וועט מען עס קענען לערנען אביסל שנעלער. כ'מיין אונז האמיר נאך ווייט צו גיין, אבער עס קוקן דא אין די מסורת הש"ס וויפיל מאל אונז האמיר עס דא. רב חנן. עירובין סוכה חולין. וואס איז עס? עירובין סוכה חולין? קיצור ס'איז א שיינע סוגיא. רב חנן זאגט, וואס וואס דער חיטה שעורה גפן תאנה וואקסט נישט קיין חיטים דא, וואקסט, זאגט אז דער אייבערשטער וויל אונז זאגן אלע שיעורים, אלע שיעורים וואס מען דארף מעסטן די הלכות אין די תורה, ווערט געמאסטן מיט די ארץ ישראל'דיגע זיבן מינים. למשל, וואס מעסט מען מיט חיטה? וואס איז חיטה? דתנן אונז האמיר געלערנט, הנכנס לבית המנוגע, איינער גייט אריין אין א הויז וואס די ווענט זענען קרעציג, איז דאך די הלכה אז וואס? ס'איז דא א שטיקעלע סתירה, קוק אריין אין רש"י. מען מוז לערנען אביסל רש"י. בבית המנוגע, כתיב ס'שטייט איינמאל, והבא על הבית, מנחם, איינער קומט אריין אין א הויז פון נגעים, יטמא עד הערב. ולא כתיב כיבוס בגדים, שטייט נישט מ'דארף וואשן די קליידער, שטייט פלעין, איינער גייט אריין אין א הויז, דארף ער גיין אין מקווה. ווייטער. נאכדעם שטייט והאוכל בבית, אויב איינער עסט אין א הויז, יכבס בגדיו, דארף ער שוין אויכעט טובל'ען די קליידער. הבא על הבית, שייע, יטמא עד הערב. סאו די חכמים זאגן ס'ווענדט זיך. הנכנס לבית המנוגע וכליו על כתפיו, ער האלט זיינע קליידער אויף זיינע אקסלען, דאס טייטש, ס'איז נישט אנגעטון, ער האלט עס אזוי, על כתפיו. יא? ס'איז נישט אנגעטון. וסנדליו וטבעותיו בידיו איז הוא והן טמאין מיד. ווייל איך זאג אויך אויף די בגדים הבא על הבית. ס'הייסט נישט בגדים, ס'איז אריינגעקומען אין די הויז. דא טוט זיך היה לבוש כליו, ער איז אנגעטון מיט דעם, וסנדליו ברגליו וטבעותיו אויף זיינע רינגלעך, באצבעותיו אויף זיינע פינגערס, הוא טמא מיד. הבא על הבית איז נישט דא קיין שיעור. און והן, די בגדים וואס זענען נאר א טפל יעצט, וואס. ס'איז דאך יעצט אנגעטוהן, זאג איך טהורין איז טהור חוץ אז דו גייסט דיך פארזוימען אזוי לאנג ווי לאנג ס'נעמט צו עסן א סעודה, דעמאלטס איז והאוכל בבית יכבס בגדיו, דעמאלטס האט שוין ווי לאנג ווי לאנג נעמט, דארף אבער נישט אקטועל עסן, אז דו פארזוימסט דיך אזוי לאנג ווי לאנג ס'נעמט די צייט צו עסן, וואס עסן? אן עפל? וואס? עד שישהא בכדי אכילת פרס, ווי לאנג ס'וועט נעמען צו עסן א האלבן ברויט, וואסערע סארט ברויט? פת חיטין עסט זיך שנעלער ווי פת שעורים, פת שעורים א ברויט פון גערשטלעך איז א שוואכערע סארט ברויט, אויכעט מיסב, ווי לאנג ס'נעמט צו עסן ווען מ'איז אנגעליינט, און ואוכלן בלפתן מ'עסט עס מיט א דיפ, עסט זיך עס געשמאקער נישט קיין טרוקענע ברויט, אזוי לאנג ווי לאנג ס'נעמט צו עסן א האלבן ברויט. מיכל ואוכל בפת חיטה דאס איז חיטה. חיטה, ס'איז דא זאכן וואס מ'מעסט מיט חיטה. שעורה, וואס מעסט מען מיט שעורה? דתנן אונז האבן געלערנט עצם אז דו האסט א ביינדל פון א טויטע מענטש כשעורה ווי א גערשטל, אז דו כאפסט עס אן מטמא במגע אז דו כאפסט עס אן ווערט עס טמא, אדער במשא אז דו טראגסט עס אפילו אין א באקס. ואינו מטמא באוהל, אוהל דארף שוין זיין א גאנצע מענטש, א גאנצע סקאלפ, א גאנצע געשטאלט, רוב בנין ורוב מנין. סאו דאס איז חיטה. איז פאר בית מנוגע. שעורה, א ביין פון א טויטע מענטש. גפן, מיט דעם מעסט מען כדי רביעית יין לנזיר. א נזיר איז זיך מקבל, ישראל יענקל, ער עסט נישט קיין טרויבן. וויפיל איז די שיעור אויב עסט ער טרויבן צו אריינכאפן מלקות? א רביעית. געוואלדיג געשריגן, א רביעית איז דאך א שיעור פון ליקוואד, א רביעית איז דאך א שיעור פון א רינעדיגע זאך, וויאזוי קען מען אויסמעסטן א רביעית טרויבן מיט בלעטעלעך פון א גפן? נעם א קאפ, וואס איז די מעזשערמענט פאר רביעית? פיל אים אן מיט וויין. יא? יעצט, נישט נישט א רביעית, נעם א גרויסן, נעם א גרויסן טעפל און פיל עס אן מיט וויין. לייג יעצט אריין די מאס טרויבן וויפיל דו האסט געגעסן, און ס'רינט ארויס. און אז ס'רינט ארויס אזוי סאך ווי א רביעית, מיט וואס מעסט מען דאס? ס'דא א חילוק צו מ'מעסט עס מיט וואסער אדער אז מ'מעסט עס מיט וויין, ווייל ווען דו פילסט אן א טעפל מיט וואסער און דו לייגסט אריין טרויבן, רינט שנעלער ארויס די וואסער, ס'הייבט זיך נישט אויף אין די לופט וואסער, וויין עט ארויפגיין העכער, ס'וועט נישט ארויסרינען. גפן, מ'מעסט מיט וויין א רביעית טרויבן פאר נזיר. כאפסט וואס דא גייט פאר? זייער שיין. כ'האב עס געוויזן, מיר האבן א מלמד, כ'האב אמאל פארגעלערנט סוכה. ס'איז דא די גמרא, ווי כ'האב שוין פארגעלערנט יארן צוריק, דאס לערן איך עס פאר אזוי ווי כ'לערן עס פאר די קינדער. געווען טעפלעך וואסער, מ'האט געזען, מאכסט קידוש מיט א בעכער, הייבט זיך אויף די גרעיפ דזשוס, הייבט זיך אויף די וויין. ווייטער תאנה, וואס קומט די פסוק זאגן תאנה? אז א מענטש טראגט שבת, וויפיל איז די שיעור צו באקומען אויף דעם מלקות, צו באקומען אויף דעם א קרבן חטאת, איז כגרוגרת, אז דו טראגסט א פארטריקענטע פייג, אזוי גרויס ווי די סייז, דעמאלטס ביסטו חייב, ווייניגער ווי דעם איז אסור מדרבנן. רימון, וואס מעסט מען מיט א מילגרוים? כדתנן, א משנה אין כלים, די הלכה איז אז א יעדע כלי איז מקבל טומאה, יא א כלי איז מקבל טומאה, וואס טוט זיך אז די כלי האט באקומען א לאך? ס'איז נישט קיין דיספאוזעבל וועלט, מ'רעדט זיך פון א געהעריגע כלי, ווען ווארפט אוועק א, ווען ווערט א כלי אויס כלי? אויב האט עס אזא גרויסע לאך ווי א רימון, אז דו קענסט אפילו נישט אריינלייגן קיין מילגרוים אין דעם, ס'פאלט ארויס, דעמאלטס ווארפט עס א מענטש אוועק, אבער אז ס'ווערט א קליינע לעכל, קען איך נאך לייגן דא פירות, ווען ס'קומט א גאסט, איך קען עס נאך נוצן, איך דארף עס נישט אוועקווארפן, ס'ווערט נאך נישט אויס כלי, די משנה כאפט אן כל כלי בעלי בתים, ווייל א סטאר אייגנטומער, א סוחר וועט אוועקווארפן א כלי אפילו מיט א קליינעם לעכל, ער האט גארנישט, קען עס נישט פארקויפן. כל כלי בעלי בתים וואס ס'כאפט א לאך, דף מ"א עמוד ב', זאג איך שיעורן די שיעור אז ס'זאל טהור ווערן פון די טומאה וואס ס'האט געהאט כרימונים, אז ס'באקומט אזא לאך ווי א מוציא רימון איז טהור, רש"י זאגט בעלי בתים חסים על כליהם, א רש א בעל הבית ווארפט נישט אוועק קיין כלי, הלכך רש"י, ניקב אז ס'כאפט א לאך כמוציא קטניות, אז דיין שיסל האט באקומען א לאך פון פון בונדלעך, מצניעו לזיתים, וועסט לייגן אין דעם זיתים, וואס טוט זיך ס'געכאפט א גרעסערע לאך? רש"י, האסט נישט די רש"י אויבן? ניקב למוציא זיתים, איך לייג משתמש לאגוזים, איך לייג ניסלעך אין דעם, ניקב כמוציא אגוז, ביז, אבל אומן איז נישט די שיעור מיט דעם. גיימער ווייטער, די זעקסטע זאך, ארץ זית שמן, וואסערע זאך רעכנט מען פון א פון א זית? אמר רבי יוסי ברבי חנינא, ארץ ישראל לערנט אונז ארץ שכל שיעוריה כזיתים, אלע שיעורים פון די תורה ווערט גערעכנט ווי א כזית, פרעגט די גמרא כל שיעוריה סלקא דעתך, והא איכא הנך דאמרן, דו האסט מיר אליינס אויסגערעכנט דא איז דא זאכן וואס מ'רעכנט פון א חיטה און פון א שעורה און פון א גפן און פון א תאנה און פון א רימון, פלוצלינג זאגט ער ניין אלא ארץ שרוב שיעוריה כזיתים, יעדע זאך וואס די תורה זאגט, זאגט רש"י, רוב שיעוריה אכילת חלב, איינער עסט חלב, אויב האסטו געגעסן אזוי ווי א זית, מלקות, דם, נותר, ופיגול. האמער נאך איין זאך פון די שבעת המינים מזיק, דבש. וואס איז דבש? מ'רעדט נישט דא האניג פון בינען, האניג פון טייטלען, טייטלען. וואסערע שיעור רעכנט מען מיט א טייטל? ככותבת הגסה ביום הכיפורים. יום כיפור אז מען עסט, באקומט מען כרת. וואס איז די שיעור פון עסן יום כיפור באקומט מען כרת? נישט אזוי ווי אלע אנדערע איסורים כזיתים, עס דארף זיין גרעסער ווי א גרויסע טייטל, ווייל יום כיפור דארף מען זיך פייניגן, ועניתם את נפשותיכם, און די חז"ל זאגן אז מען עסט אזוי גרויס ווי א טייטל, דעמאלטס איז על כל פנים רבי יצחק אדער רב יוסף קריגן זיך מיט רב חנן, זיי האלטן די פסוק איז געזאגט געווארן אויף וואס? חיטה אויף א סדר, חיטה שעורה גפן תאנה רימון. זיתים און טייטלען, אז אויב דו האסט דאס פארנט פון דיר, און דו ווילסט אלעס עסן, אויף וואס מאכסטו קודם א ברכה? אויף וואס איז קודם די פסוק? רב חנן האלט ניין, נו פרעגט די גמרא ואידך, וואס וועלן רבי יצחק מיט רבי יוסף טון, זיי ווייסן דאך די פסוק נוצן זיך אויף להקדים בברכה, ווי וועלן זיי וויסן די אלע שיעורים, ענטפערן זיי הני שיעורים בהדיא מי כתיבי, שטייט דען אין די פסוק אז דאס איז טאקע פאר דעם געשריבן געווארן? ס'איז א דרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא,. די חכמים האבן משמח געווען די פסוק אבער די עיקר פון די פסוק, העלא? איינער הערט מיך אויס אדער איך רעד צו די קעמרע? כ'הער נישט. סדר פון די ברכות. לאמיר עס טאקע אויספירן הלכה למעשה וויאזוי מען פסק'נט א שיינע מעשה. רב חסדא מיט רב המנונא הוו יתבי בסעודתא. רב חסדא מיט רב המנונא זענען געזעצן ביי א סעודה. אייתו לקמיה תמרי ורימוני. מען האט געברענגט טייטלען מיט מילגרוימען. וואס וואסערע לעוול איז טייטלען? די לעצטע. האסט דא שבעת המינים, חיטה שעורה גפן תאנה רימון, זיתים דבש. סאו מ'האט געברענגט רימונים, די לעצטע פון די שבעת המינים, און מ'האט געברענגט דבש איז טייטלען, סאו מ'האט געברענגט דבש, טייטלען, אויך האט מען געברענגט רימון איז די פיפטע. נו, שקל רב המנונא, בריך אתמרי ברישא, כאפט ער א טייטל און ער מאכט אויף דעם א ברכה. אמר ליה רב חסדא כ'פארשטיי לא סבירא ליה מר להא דאמר רב יוסף ואיתימא רבי יצחק, דער רבי האלט נישט אז כל המוקדם בפסוק זה קודם לברכה? אמר ליה קוק אהער, ס'שטייט אין די פסוק אזוי ארץ חיטה שעורה גפן תאנה רימון, ארץ זית דבש. וואס עס שטייט נענטער צו די ווארט ארץ, דאס איז חשוב'ער. אמר ליה זה די טייטל שני לארץ, נאכאמאל, ארץ, חיטה שעורה גפן תאנה רימון, ארץ, זיתים און טייטלען, וזה און מילגרוים איז חמישי לארץ. ווען רב חסדא האט דאס געהערט איז ער ארויס פון די גלייזן. אמר ליה האט ער זיך אנגערופן מאן יהיב לן הלוואי זאל איך האבן נגרי דפרזלא, אייזערנע פיס וואס ווערט נישט מיד, און איך וועל ווערן דיין שמש, און איך וועל דיך באדינען ונשמעינך, זאגט רש"י, נשמשך ונלך אחריך תמיד. וואס איז דאס האב איך דיר געפרעגט פריער, וואס האסטו געמאכט חמשה עשר בשבט ביי די סעודה ביים טיש? האסטו אלע שבעת המינים, וואס מאכט א ברכה? האסט אדמה פיין, חיטים איז די ערשטע. וואס? אויף זיתים? זיתים? פארוואס אויף טייטלען? זיתים איז פאר טייטלען. מאכט א ברכה אויף זיתים. יא מרדכי. אפשר טוט זיך שוין אין דעם אויך אויב אויב ס'איז נישט גאנץ, אויב ס'האט די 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 טשייניזע פעפער אינעווענדיג, דארף מען שוין יעצט זען וואס איז אויף וואס מאכט מען א ברכה, אויף א שלם צו אויף א, אבער אז דו האסט א זית מיט א קערל, פארשטייט זיך אז ער וויל עס עסן, אויב ער וויל עס נישט עסן קען מען אים נישט שלאגן, א מלמד קען נישט שלאגן א קינד אז ער וויל נישט עסן, מיך האט מען געשלאגן ווייל איך האב נישט געוואלט אויפעסן, נישט געשלאגן, איך בין געווען אין וויזשניצער קעמפ פאר 25 יאר צוריק, כיתה ו', איך האב נישט געוואלט עסן די לאנטש, און דער מדריך זאגט מיר דו גייסט נישט שפילן, דו גייסט אין ערגעץ, איך בין אליינס צו לאנטש, האב איך געוויינט. איך האב נישט געקענט עסן דעם זופ. נעקסטן טאג בין איך שוין נישט קיין נאר, אזוי ווי בשעת'ן טיילן נאך פאר מען עסט איז עס שוין געווען אויפן פלאר. אה, זע ס'העלפט זאגט ער מיר. זע דו עסט. יא. א גאנץ זומער, אויפן פלאר. וואס האסטו מיך אויסגעלערנט? מיך אויסגעלערנט אויסגיסן עסן אויף די פלאר האסטו מיך אויסגעלערנט. נישטא אזא זאך מיט שלעכטן קומט מען נישט אן. א מאמע דארף דאס דארף דאס ארבעטן אין אינדערהיים מיט א קינד, זאגט די הייליגע גמרא מיר האבן געלערנט אבילא פון תאנה וענ אה. פאר אונז גיימער ווייטער וועל מיר מאכן א שטיקל סך הכל, וואס האבן מיר געלערנט שלומי? וויאזוי מען וויאזוי מען מען מאכט די ברכות, יעצט וועט מען זען א אנדערע זאך, מען ברענגט דיך פרוכט אינמיטן א סעודה, צו מען דארף מאכן א פאר ברכה, הביאו לפניהם תאנים וענבים בתוך הסעודה, האלטסט אינמיטן עסן די שבת'דיגע סעודה, מען ברענגט אריין פיינע פרוכט. א פירות טיש. אמר רבינא, טעונין ברכה לפניהם, מען דארף מאכן א בורא פרי העץ, אז די המוציא פטר'ט עס נישט, און ואין טעונין ברכה לאחריהם. אבער א נאך ברכה דארף מען נישט מאכן ווייל די ברכת המזון פטר'ט עס. אזוי ווי אונז פסק'נען. לאמיר גיין ווייטער, וכן אמר רב נחמן טעונין ברכה לפניהם, א בורא פרי העץ דארף מען מאכן אויף דעם ווייל ס'איז נישט א חלק פון די סעודה, אבער אבער ואין טעונין ברכה לאחריהם, די ברכת המזון פטר'ט עס. רב ששת אמר. טעונין ברכה בין לפניהם בין לאחריהם, בורא פרי העץ מיט א על העץ, מען קען נישט נוצן דעם שאין לך דבר שטעון ברכה לפניו ואין טעון ברכה לאחריו אלא פת הבאה בכיסנין בלבד, פת הבאה בכיסנין זאגט רש"י לאחר אכילה וברכת המזון היו רגילין להביא כיסנין, קליות, געבראטענע זאנגען, דאס פעלט נישט אויס צו מאכן א נאך ברכה. אויב מען ברענגט עס אינמיטן די סעודה, אבער פרוכט דארף מען מאכן א ברכה, ופליגא דרבי חייא, און זיי קריגן זיך מיט רבי חייא. ביידע, סיי רב הונא וואס האלט אז מען דארף מאכן א בורא פרי העץ, און סיי רב ששת וואס זאגט מען דארף מאכן על העץ אויכעט. דאמר רב חייא פת פוטרת כל מיני מאכל, פת פטר'ט אלע סארטן עסן. ס'טייטש אויב דו מאכסט א מוציא אויף פת, דארפסטו נישט מאכן קיין על העץ און נישט קיין בורא פרי העץ. און ויין פוטר כל המשקים, אז מען ברענגט וויין, מען מאכט א בורא פרי הגפן, דארף מען, דו ווייסט די הלכה? וואס? די הלכות גייען באלד זען. אמר רב פפא, קודם ויין פוטר כל המשקים, ווייסט די הלכה מנחם? אז דו זיצסט דא שבת צופרי און מאכסט קידוש ביי די בורא פרי הגפן, און ווילסט טרינקען אביסל סאודע, מאכסטו נישט קיין שהכל אויף די סאודע, יין פטר'ט אלע משקאות. אמר רב פפא הלכתא מנחם וויאזוי פסק'נט מען? קוק אהער. דברים הבאים מחמת הסעודה, זאכן וואס קומען צו העלפן עסן די ברויט. זאגט רש"י ללפת בהן את הפת, ס'קומט אראפ צו שלינגען די ברויט, בתוך הסעודה אינמיטן די סעודה אין טעונין ברכה לא לפניהם ולא לאחריהם, דארף מען נישט מאכן נישט קיין ווייל דאס איז א חלק פון די סעודה. שלא מחמת הסעודה, זאכן וואס קומען נישט צו ללפת זיין די ברויט. זאגט רש"י, נאר וואס דען? דייסא, א גריז, כרוב, תרדין, שאינן לפתין, ובאין למזון ולשובע, מען וויל פשוט זאט ווערן פון דעם, טעונין ברכה לפניהם, דארף מען מאכן א ברכה פאר דעם, ואינן טעונין ברכה לאחריהם, מען דארף נישט מאכן קיין ברכה נאכדעם, ברכת המזון פטר'ט עס. לאחר הסעודה, זאכן וואס מען ברענגט נאך די סעודה, לאחר הסעודה מיינט נישט נאכן בענטשן, אונז האמיר עס נישט היינט, געב א קוק אריין אין תוספות. האסט תוספות לאחר הסעודה? פערדע שורה אין תוספות ועכשיו אין לנו דין זה, דאין מנהג שלנו למשוך ידינו מן הפת כלל עד לאחר ברכת המזון, אונז ענדיג מיר עסן די ברויט די חלה ביזן בענטשן, כל שעה שאנו אוכלים פירות ושום דבר קודם ברכת הבא דעתינו לאכול פת כל שעה, קען מען נאך באשטיין צו עסן פת וקיימא לן כפסק דרב פפא. ואינן טעונין ברכה לאחר הסעודה טעונין ברכה בין לפניהם בין לאחריהם. וואס? אונז פסק'ן מיר ווי רב פפא אבער אנדערש ווי רש"י לערנט עס. האלא? מרדכי. רש"י רש"י לערנט פשט ושלא מחמת הסעודה לערנט רש"י דאס איז גריז און עסן. אונז פסק'ן מיר נישט אזוי. תוס' קריגט. תוס' זאגט. אונז פסק'ן מיר ווי רב פפא. זאכן וואס זענען א חלק פון די סעודה, גריז עסט מען ביי א סעודה, אלע זאכן וואס זענען א עסן חלק ביי א סעודה. וואס? א סייד דיש, א מעין דיש, דאס מאכט מען נישט קיין ברכה, נישט קיין פאר ברכה, נישט קיין נאך ברכה. א זאך וואס קומט נישט ביי א סעודה, פרוכט. דאס מאכסטו א בורא פרי העץ, און א נאך ברכה ווערט עס געפטר'ט מיט ברכת המזון. שאלו את בן זומא, א ברייתא וואס איז שייך פאר אונזער זאך, מפני מה אמרו דברים הבאים מחמת הסעודה בתוך הסעודה אינן טעונין ברכה, לא לפניהם ולא לאחריהם, אמר להם, הואיל ופת פוטרתן, דו עסט דאך ברויט, דו מאכסט א מוציא, נו אי הכי יין נמי נפטרה פת. פארוואס דעמאלטס ווען מען וויל טרינקען וויין אינמיטן די סעודה דארף מען מאכן א בורא פרי הגפן? פארוואס? פארוואס דו ווילסט טרינקען גרעיפ דזשוס אינמיטן די סעודה מוזטו מאכן א בורא פרי הגפן? פארוואס? האט ער אים געזאגט שאני יין, ווייל יין איז אזוי חשוב, דגורם ברכה לעצמו, וויין מאכט איז דאך א גורם ברכה, ס'טייטש, איך וויל נישט טרינקען קיין וויין, דו הייסט מיר מאכן קידוש און א בורא פרי הגפן, איך וויל נישט מאכן, איך דארף נישט קיין וויין מוצאי שבת, איך קען קוים אראפשלינגען א שלינג גרעיפ דזשוס, דו זאגסט מיר איך מאך א בורא פרי הגפן, ס'איז אזא חשוב'ע זאך אז ס'ברענגט שגורם ברכה לעצמו, במילא איז אפילו אינמיטן די סעודה דארף מען מאכן אויף דעם א ברכה. האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. האט מען זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא אפילו מען פארשטייט עס נישט, מען האט זוכה געווען צו זאגן די ווערטער, האסט געלערנט דעם דף? זיצן און קלאצן בשעת'ן שיעור הייסט נישט געלערנט. אה, הייסט נישט געלערנט? האסט יא געלערנט. טאר דאס אויך נישט אוועק מאכן. נעם דעם דף, זאג ארויס די ווערטער, זאג עס. ביסט געווען נעכטן ביים שיעור? האסט געהערט פון די, מ'האט גערעדט פון תורה לשמה? דו פלעגסט אויך טראכטן פון תורה לשמה? האסט נאך געוואוסט די זיבן, די פיר מענטשן זענען נאך זוכה אין דעם דור צו לערנען תורה לשמה? די גאנצע וועלט איז געענדיגט, נאר פינף מענטשן וואס זענען נאך לערנען תורה לשמה. נעם דעם דרך הלימוד צו לערנען תורה לשמה, זיך אוועקזעצן מיט א משניות און זאגן די ווערטער פארוואס פארן אייבערשטן, נעמען א גמרא זאגן די ווערטער פארן אייבערשטן. געדענקסט די יסורים וואס מ'האט געהאט וועגן תורה לשמה? ווי קען מען זוכה זיין צו תורה לשמה? זאגט דאך אויף דעם און דעם צדיק אז ער האט זיך נאך מיטגעכאפט מיטן וואגן, ס'איז שוין דעמאלט, תורה לשמה האט זיך שוין אפגעשטעלט, תורה לשמה האט זיך שוין אפגעשטעלט, תרצ"ת תשק"ל, ער האט זיך נאך מיטגעכאפט מיטן וואגן, אה, אונז זעמיר שוין, אונז האמיר שטיין געגעבן, די וואגן איז שוין אוועק, די וואגן איז שוין אוועקגעפלויגן, אונז האמיר געלערנט תורה שלא לשמה. ניין, נעם א משניות, נעם א גמרא, זאג די ווערטער. קענסט דיך נישט פארשטעלן די גרויסקייט פון א מלמד צבי יענקל. צבי יענקל דא בזה העולם ווייסט מען נישט וואס א מלמד איז. די פראבלעם איז קיינער דארף נישט וויסן אבער די מלמד אליינס ווייסט אויך נישט. די מלמד קומט אין חדר אזוי שוין, האט נישט קיין ברירה וואס זאל ער טון? בלייבן אינדערהיים? איך ברענג ברענגען ברויט. מלמדים שטיבל, מען טוט דורך די נושא מיט די נושא, מיט יעדער ברענגט די צעטלעך, יעדער ברענגט א גוט מארגן מיט א גוטן טאג מיט א גוטן חודש, און מען רעדט פון דעם, מען רעדט פון דעם, מען גיבט זיך א נקיטה, און די קאפ איז בכלל נישט דא, אבער א מלמד וואס טראכט פון די קינדער, לאמיך זען וואס קען איך אריינלייגן די קינדער. טייערע נשמה'לעך, טייערע עופה'לעך, טייערע. רעדט שיין צו א קינד, מען זאגט נאכאמאל פאר א קינד, ביסט אויך געווארן א מלמד. ביסט געווארן א מלמד? ווייסט וואס א מלמד איז? האסט נישט געוואוסט וואס א מלמד איז, הא? ער קען נישט גלייבן, ער הערט דרשות א גאנץ יאר, וויפיל יאר הערסט שוין דרשות? ער נעכט אריין א כיתה צו זיין א במקום, ער ווייסט נישט וואס ס'מיינט אבער ער קען, איך האב נאכנישט געזען. קליינע פיצעלע קינדערלעך. און מען זינגט מיט זיי מיט די ציצית, מיט די הייליגע פאות, און מיט די הייליגע, זינג מיט דיינע קינדער, איך האב ציצית, זאל איך זינגען די ניגון? זאל איך זינגען? קענסט די ניגון? איך האב געזאגט אמאל א שיעור פאר די פרויען, אז ביינאכט ווען מען לייגט שלאפן די קינדער מיט קריאת שמע, מיט נגינה, ווייסט מען נישט וואס צו זינגען. איך האב קיינמאל נישט געהערט קיין ניגונים אינדערהיים, איך דאכט אפשר איך רוף א בחור זאל מיך אפכאפן. און ווי מ'לייגט שלאפן די קינדער, וואסערע ניגונים מ'זינגט, מ'וועט עס ווייזן נאכדעם, קיינמאל נישט געהערט קיין גוטע ניגונים, זאג איך, דיין מאמע האט דיר נישט געזינגען וועגן א ציגעלע מיט א וויגעלע, מיט ראזשינקעס מיט מאנדלען? דיין מאמע האט דיר נישט געוויגט? זאל איך דיר זינגען דעם ניגון וואס מ'האט מיך געוויגט 24 שעה ביז, איך ווייס נישט איך געדענק דעם ניגון פון מיר אדער איך האב עס געהערט ווי מ'וויגט מיין שוועסטער. אונטער יואליש וויגעלע. שטייט א גאלדענע ציגעלע. מאמי, וואס מיינט א ציגעלע? די ציגעלע איז געגאנגען האנדלען. וואס מיינט האנדלען? ס'איז א שרעקעדיגע ווארט מאמי. די נגינה ווען מ'וויל איינשלאפן א קינד. ראזשינקעס מיט מאנדלען. מיינע קינדער פרעגן שוין וואס מיינט ראזשינקעס און מאנדלען. איך האב נאך געוואוסט וואס ס'מיינט. דאס איז די בעסטע סחורה. און איך האב געהערט אזא גוטע קרעכץ פון מיין מאמע וויינט. מיין יואליש זאל לערנען די הייליגע תורה. ס'גייט אריין אין קינדער, מ'זינגט ניגונים. די גמרא זאגט אים נו. מ'האט געפרעגט ר' חנינא. וואס? ר' יהושע בן חנניה, ווי האסטו געהאט כח ביי די אכציג יאר צובינדן די פיס? צובינדן די שיך, מיין מאמע האט מיך געבאדן מיט ווארעם וואסער און געשמירט אויל אין די יונגע יארן, און מונקאטשער רב זאגט באדן מיט הייס וואסער און דברי תורה, מונקאטשער רב שרייבט ס'הייסט חמין ושמן, זאגט ער חמין גייט ארויף אויף, ער טייטשט עס אויס נישט אזוי נישט אזוי אונגאריש, ער טייטשט עס אויס חכמת התורה, חמין ושמן די ווארעמקייט די וואס א מלמד לייגט אריין א מאמע לייגט אריין, זינג מיט די קינדער פון פאות און פון ציצית. דו דארפסט וויסן אז די מלמד קען נישט זיין א מלמד פאר זיך, כאפסט? ביסט נעכטן געווען מיט די שיעור? ס'איז געווען ביי די יארצייט סעודה. געהערט נייע זאכן אדער איך האב איבערגעזאגט נאכאמאל זאכן וואס איך האב שוין געזאגט א טויזענט מאל? נישט נייעס. מער פון דרך הלימוד האסט געהערט? איך קען ווען זאגן קאודס. על דרך לימוד אזוי ווי עס שטייט דארט און דארט שוין. און דו מוזט עס נאכאמאל אראפברענגען, און דו מוזט עס נאכאמאל אראפברענגען. איין מעשה קען מען פארציילן יעדע, יעדע שבת קען מען פארציילן איין זעלבע מעשה. דו ווייסט פון דעם? איך טו עס מיטן מיטן מעשה ביכל פונעם בת מלך. איך האב שוין נישט, מ'קען שוין היינט נישט קויפן קיין בוקס. איך קען נישט פארציילן קאמיקס. קאמיקס קען איך פארציילן מיט איין קינד. אז איך זיץ ביים טיש, איך דארף ווייזן פאר אלע, טאטי איך זע נישט, טאטי איך זע נישט, און איך מוז, מוז איך האבן א בוק מיט א גרויסע פיקטשער. איז דא די אלטע בוקס, קומט שוין נישט ארויס היינט. סיפורי מעשיות בת פ, איך פארצייל עס נאכאמאל, און די קינדער הערן עס נאכאמאל אויס, און איך הער עס נאכאמאל אויס, און מיין ווייב הערט עס נאכאמאל אויס. דארף נישט עפעס, זאג מיין מלמד, וואס פארצייל איך היינט? וואס דו האסט נעכטן פארציילט. וואס דו האסט נעכטן פארציילט. כ'רעד צו מלמדים דא אבער מ'הערט מיך אויס ערגעץ אנדערש, א מלמד, א מלמד זאגט מיר פון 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 קרית יואל, אה אזא אזא מעשה מיט די פאריגע וואכעדיגע רשי מיט עמלק מיט די אקסל מיט א קינד, און איך האב עס געטון אין חדר, כ'האב גענומען א יונגל אויף מיין אקסל, כ'האב אים אויסגעלערנט וויאזוי טאטי, טאטי געב מיך דאס, טאטי געב מיך א אראנדזש, טאטי געב מיך א עפל, און נאכדעם האט עס אויסגעשפילט, אויסגעהעקט, איינער קומט פרעגן, יונגל פרעגט, זעהן מיין טאטע ערגעץ? האט אים אראפגעווארפן, אזוי נישט אראפגעווארפן, און דער יונגל וואס לערנט ביי אים, זיין טאטע איז אויך א מלמד ערגעץ אנדערש, ער האט נישט געקענט צו זיך קומען, פארשטייט, ווי האסטו געוואוסט די רשי, דאס דארף מען זאגן פאר די קינד, ווי האסטו געוואוסט די מעשה, ווייסט איך מיין, ס'איז דא אסאך, אזוי אראפגעברענגט, א מחיה, די קינדער לעבן מיטן אייבערשטן. נאכדעם האט ער געהערט א שיעור ווי מ'לערנט פאר וועגן ר' חנינא בן דוסא מיט א שלאנג, זאגט מיר איינער פון זיינע פרייזעס האט א לאנגע שלאנג אינדערהיים וואס דארף געבן סוף יאר פאר די קינדער, ער האט עס געברענגט אין חדר, ער האט עס אנגעטון אויפן קאפ און ער האט פארציילט, ער האט געשאקלט די קאפ, און פאר די קינדער, ס'לעבט נישט, ס'לעבט שוין נישט, ס'איז טויט, אבער ס'איז געווען דאס אמאל געביסן מענטש, אריינגעלייגט אין די קינד, מ'קען פארציילן יעדן טאג די זעלבע מעשה. דו ביסט אויך א מלמד, דו רעדסט ביי ביי לאנטש? אז ס'קומט דיך אויס צו רעדן ביי לאנטש, איז נישט שריי, ווי מער דו שרייסט גייען די קינדער מער שרייען, ברענג אראפ די קינדער, דאס איז די חכמה פון א מלמד, ער ברענגט אראפ יענעם. אמאל איז געווען. איינמאל איז געווען א קעניג, די ערשטע ווארט מוז געבן אזא שריי אביסל הויעך ווייל מען זאל זיך נאך הערן, אז וועסט אנהייבן רעדן שטיל וועט בכלל נישט הערן אז דו רעדסט, קינדער שרייען הויעך קולות וברקים. און דער קעניג זעצט זיך אראפ שיין, און דער קעניג, אה, איך זע ווי שיין ער זיצט, דער קעניג האט געהאט א באדינער, דער דינער האט געהאט אזא נאז, האט זיך אזוי אויפגעהויבן, שוין, די קינדער לאכן, נאכדעם הייבט מען אן אריינצולייגן אזא יראת שמים, מוז מאכן א דזשאוק דא, א דזשאוק דארט, אביסל די קינדער זאלן אביסל לאכן, און ס'איז געווען א טאמעיטא אויף זיין נאז, אה, קינדער, פששש, אזא פאני מעשה, יא מרדכי. און האט אראפגערינען פון די טאמעיטא אביסל וואסער אויף זיין בארד, אזוי גערינען. האט ער געבעטן די אייבערשטער, שוין אריין שוין אינעם אייבערשטן. וואויל איז ענק מלמדים, וואויל איז ענק מלמדים. יהא חלקי עמכם, זייטס נישט ברוגז אויף מיר, אז איך האב אייך שוין נישט באצאלט וויפיל וואכן? חודש? רבונו של עולם, איך שעם מיך, זייטס נישט ברוגז אויף מיר. א אינגערמאן דא האט געהערט איינע פון די שיעורים פון צוויי וואכן צוריק ווי איך לערן פאר דעם דף און איך קרעכץ זיך אויס פאר ענק האט ער אזוי רחמנות געהאט האט ער מיר געזאגט איך מאך א ראפעל פאר די מוסד און און איך גייט אריין ברענגען כ'האף צום אייבערשטן ס'וועט אריין ברענגען געלט וואס זאל איך טון? איין זאך איך גיב נישט אויף ווייל איך ווייס דער אייבערשטער האט געמאכט מיר ניסים פאר די לעצטע צען יאר דא אין חדר א יעדע יאר אינמיטן ווינטער קומט אריין א לאך ס'איז נישט דא פון וואס צו טראכטן. כ'מיין, ס'פארט וועידזשעס, יא, נח, לך לך, וירא, חיי שרה, תולדות, ויצא וישלח מ'האט שוין געצאלט צוזאמען, מקץ ויגש, איז געווען ויחי, מ'האט שוין געצאלט פאר מקץ, אבער איך האב עס אלע יארן אינמיטן ווינטער אונטערגעבראכן, משה זאגט מיר, כ'האב נישט וואס צו טון, איך קען נישט טראכטן, כ'האב נישט קיין, געענדיגט, נישט וואס. און ס'וואקסט זיך מיט א שמיץ יעדע חודש, יעדע וואך נאך זעכציג טויזענט, זיבעציג טויזענט, ווי נעמט מען עס? אפשר טוטס מיר א טובה, נעמטס די קינדער און מאכטס א יום תפילה אין חדר, נישט צו אלע קינדער, יעדע יעדע כיתה, הייליגער באשעפער העלף ס'זאל זיין שפע דא אין די מוסד, הייליגער באשעפער זאל זיין שפע דא אין די מוסד, מ'האט דאך אפשר קען מען ארויספרינטן די תפילה פון אשר בנחל וואס מוהרא"ש האט געשריבן אין אפיס, געדענקסט דעם תפילה? ס'איז געהאנגען אלע יארן אין אפיס. מיילעך פלעגט אריינקומען אין אפיס, ער האט מיר געדארפט א קאפי פון די תפילה, ווייל ער געהאט מער חובות, האט ער געבעטן ער וויל עס אויפהענגען אין זיין מוסד, אבער די תפילה ווארום מיין גאנצע כוונה, באשעפער העלף מיך ארויסגיין פון פון אלע חובות, און שפע, ווייל מיין גאנצע כוונה וואס איך האב געעפנט א חדר און א סקול, איז נאר אריינצוברענגען די קינדער אמונה פשוטה און תורה תפילה, אפשר קען מען נעמען דעם תפילה און זאגן מיט די קינדער, א מורא'דיגע תפילה פון מוהרא"ש. פאר א גרויסן שכוח.